ТӀаккха оцу ялсаманехь болчеран салам муха хир ду? Иза а хаийтина вайна. И салам ду Дала вайна дуьненахь вайга леладе аьлла, вайна юкъадаккхина, вай сий дина оцу саламца, и салам ду къематдийнахь ялсаманехь лелор долу салам. Къуръан тӀехь боху: «تحيتهم فيها سلام». Церан вовшийн тӀекхачча, царна юкъахь хир долу салам, маршалла, салам ду. Хьан де дика хилла дац, хьан де, хьан бийса дика хилла дац, доброе утро дарий, доброе утро, добрый день дац. تحيتهم فيها سلام. Дуьненахь бусалба нахана юккъахь диллина долу салам, и салам ду Дала къематдийнахь вайна, вай вовшийн лур долу салам. ТӀаккха кхечу аят тӀехь боху: «والملائكة يدخلون عليهم من كل باب». Хьо хьайн чохь йолуш, хьайн гӀали чохь йолуш, и маликаш хир ду хьуна тӀедогӀуш, массо а неӀарехула хьо йолчу чу догӀуш, цара олу хьоьга: «سلام عليكم». Салам ду шуна боху, «بما صبرتم», аша дуьненахь аша собар дарна, «فنعم عقبى الدار». Дуьненахь хӀара дуьне такха, Дала ма-бохху хӀара дуьне дӀакхехьа, собар деза адаман. Ламаз тӀехь собар деза, мархина собар деза, зудчун духурна собар деза. И хьуна ца дезашехь, наха хьайна хӀума эр долушшехь, хьайна, хьайн шайтӀан дуьхьал а яьлла, наха бохучун дуьхьал а яьлла, и хьайн нийса хьо дӀаяхара, массо а хӀума хӀара дуьне дӀакхехьа собар дезаш хӀума ду. Цундела олу маликаша: «سلام عليكم بما صبرتم», аша собар дарна, «فنعم عقبى الدار», аша дика цӀа даккхий аша шайна боху.